Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Lailatul Qadar adalah satu malam yang sangat istimewa yang terdapat dalam bulan Ramadan, terutama 10 hari akhir di bulan Ramadan. Sehingga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan menghidupkan 10 hari akhir dengan memperbanyak amalan solih yang sebagian amalannya akan diuraikan dalam video ini. Sebelum melanjutkan, jangan lupa di akhir video ini like, subscribe, sertakan juga komentar dengan doa dan tekan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan video selanjutnya. Simak sampai selesai biar tidak gagal paham. Cekidot. Setelah memaklumi bahwa Lailatul Qadar berada pada 10 malam terakhir Ramadan, tentu seorang hamba harus mempersiapkan dirinya dengan beberapa amalan sahih yang kalau dikerjakan pada Lailatul Qadar, nilai amalan itu tentu lebih baik daripada dikerjakan selama 1000 bulan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qadar. Amalan sahih apapun yang dikerjakan pada Lailatul Qadar akan mengandung keutamaan tersebut. Oleh karena itu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat memaksimalkan amalan saleh pada 10 malam terakhir, sebagaimana diterangkan oleh Aisyah radhiyallahu anha sebagai berikut. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat bersungguh-sungguh pada 10 malam terakhir, suatu hal yang beliau tidak bersungguh-sungguh seperti itu di luar malam tersebut. Oleh karena itu, sudah sepantasnya seorang muslim mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kesungguhan beliau dalam hal menjalankan ibadah. Berikut beberapa amalan yang pelaksanaannya sangat dianjurkan pada 10 malam terakhir Ramadan. Amalan yang pertama adalah qiyamul lail. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang berdiri untuk mengerjakan sholat pada Lailatul Qadar karena keimanan dan mengharap pahala, akan diampuni untuknya segala dosanya yang telah berlalu. Perihal amalan ini diterangkan juga oleh Aisyah radhiyallahu anha. Beliau berkata, Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa aiqaza ahlahu. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila telah masuk 10 malam terakhir, beliau mengencangkan sarungnya, menghidupkan malamnya dan membangunkan keluarganya. Amalan yang kedua, membaca Al-Qur'an. Al-Qur'anul Karim memiliki kekhususan kuat berkaitan dengan bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Qur'an. Quran surah Al-Baqarah 185. Dimaklumi pula bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberi perhatian lebih terhadap Al-Qur'an pada bulan Ramadan, sehingga Jibril turun pada bulan Ramadan untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang membaca Al-Quran. Sebagaimana dalam hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwa beliau berkata, Kana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ajwadan nas bil khair wa kana ajwada ma yakunu fi syahri Ramadan. Inna Jibril alaihi salam kana yalqahu fi kulli sanatin fi Ramadan hatta yansalikha fayaridu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an wa idza laqiyahu Jibril kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi minar rihil mursalah. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang terbaik dengan kebaikan, dan beliau lebih terbaik lagi pada bulan Ramadan.
Sesungguhnya Jibril menjumpai beliau setiap tahun pada bulan Ramadan hingga bulan berlalu. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam memperhadapkan Al-Quran kepada Jibril. Apabila Jibril menjumpai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang lebih baik dengan kebaikan daripada angin yang berhembus tenang. Amalan yang ketiga adalah i'tikaf. I'tikaf berarti berdiam di masjid dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah seseorang keluar dari masjid kecuali untuk memenuhi hajatnya sebagai manusia. I'tikaf adalah ibadah sunnah pada bulan Ramadan serta di luar Ramadan. Amalan tersebut adalah syariat yang telah ada pada umat-umat sebelum umat Islam dan merupakan mahligai kaum salafus saleh. Dasar disyariatkan amalan i'tikaf itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Antum aakifuna fil masajid." Yang artinya sedang kalian beriktikaf di dalam masjid. Quran surah Al-Baqarah ayat 187. Ayat di atas masih dalam rangkaian penjelasan hukum-hukum seputar puasa Ramadan. Jadi, iktikaf memiliki kekhususan berkaitan dengan Ramadan. Oleh karena itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beriktikaf pada 10 malam terakhir Ramadan, sebagaimana diterangkan oleh hadis Aisyah radhiyallahu anha. Anna Nabiy Sallallahu Alaihi Wasallam kana ya'takiful ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beriktikaf pada 10 malam terakhir Ramadan hingga beliau wafat. Kemudian istri-istri beliau beriktikaf setelah itu. Amalan yang keempat adalah memperbanyak doa. Doa adalah ibadah yang sangat agung, merupakan sifat para nabi dan rasul serta ciri orang soleh. Keutamaan, perintah, dan manfaat doa sangatlah banyak diterangkan dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keberadaan doa pada bulan Ramadan sangatlah kuat. Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang amalan tersebut di salah-salah pembicaraan tentang hukum-hukum puasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, jawablah bahwasanya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku. Maka hendaklah mereka itu memenuhi segala perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku agar mereka selalu berada dalam kebenaran. Quran surah Al-Baqarah ayat 186. Dimaklumi pula bahwa pertengahan malam adalah waktu yang baik untuk berdoa, sebagaimana disebutkan dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya hina yabqa sulusul lailil akhir, wa fi riwayatin li Muslim hina yamdi sulusul lailil awal, wa fi riwayatin ukhra lah idza madha syatrul laili aw sulusahu fayaqulu may yad'uni fa astajiba lahu wa may yas'aluni fa atiyahu wa may yastaghfiruni fa aghfir lahu." Rabb kita tabaraka wa ta'ala turun ke langit dunia setiap malam ketika sepertiga malam terakhir tersisa. Dalam salah satu riwayat Muslim, ketika sepertiga malam pertama telah berlalu, dan dalam riwayat beliau yang lain, apabila 1/2 atau 2/3 malam telah berlalu. Kemudian berfirman, "Barang siapa yang berdoa kepadaku, aku akan mengabulkan untuknya. Barang siapa yang meminta kepadaku, aku akan memberikan untuknya. Dan barang siapa yang memohon ampunan kepadaku, aku akan mengampuninya." Amalan yang kelima adalah taubat dan istighfar. Taubat dan istighfar adalah amalan yang dituntut pada seluruh keadaan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Dan bertaubatlah kalian seluruhnya kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, supaya kalian beruntung. Quran surah An-Nur ayat 31. Malam hari adalah tempat untuk bertaubat dan beristighfar bagi orang-orang yang bertakwa.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innal muttaqina fi jannati wa uyun akhirina ma atahum rabbahum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada di dalam taman-taman surga dan pada mata air sambil mengambil sesuatu yang diberikan oleh Rabb mereka kepada mereka. Sesungguhnya sebelumnya di dunia mereka adalah orang-orang yang berbuat baik. Mereka sedikit sekali tidur pada waktu malam dan pada akhir malam. Mereka memohon ampun kepada Allah. Quran Surah Ad-Dariyat ayat 15 sampai 18. Amalan yang keenam adalah umrah. Umrah termasuk amalan saleh yang agung, penuh dengan keutamaan dan kebaikan, serta lebih utama untuk diamalkan pada bulan Ramadan. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Umratan fi Ramadan taqdi hajjatan ma'i." Umrah pada bulan Ramadan menggantikan haji bersamaku. Demikian beberapa amalan yang dianjurkan dalam 10 malam terakhir bulan Ramadan atau Lailatul Qadar. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita semua. Dan semoga keistimewaan 10 hari akhir Ramadan ini kita dapatkan. Amin. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.